Evet sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Sizin için Şile'ye geldik. Yaka Mahallesi'ndeyiz. Köyün içinde sayılır. Zaten drone'da da görürsünüz ama yanımda evleri görüyorum. Hemen karşımda evler var. Hatta hemen 20 metre yanımda bir tane de çeşme var. Arsanın içinde kalmış ama herhalde hayrat burası. Kullanılabilir durumda. Suyunuzu buradan da alabiliyorsunuz. Şimdi bu 3200 metrekare bir tarla tanıtacağım size. Asfalt cephe, köyün içinde burası. Bu tarlamızın asfalta cephesi 20 metre, derinliği de 165 metre gidiyor. 20 metre genişliğinde aşağı yukarı zaten böyle devam ediyor dümdüz. Tam dibinde de su geçiyor. Orada bir dere var. Orayı da aslında tarlamızı sulamak için vesaire pompayla kullanılabilir bir dere. Birçok bahçede, tarlada da bunu yapıyorlar. Bu köyün içinde bu tip yerlere ev yapılmış. Burada %5 imarı var. Kullanabiliyorsunuz. Maksimum 250 metrekare bir ev yapabiliyorsunuz ama isterseniz tiny house vesaire o tip şeyler de koyabilirsiniz bunun içine. Elektriği zaten bir sorun yok. Elektrik direği hemen tarlamızın başında. Oradan da elektriğinizi kolayca buraya çekebilirsiniz. Arkadaşımın yeridir burası. Oldukça güzel de bir lokasyon. Zaten drone'da daha da iyi göreceksiniz. Evet, biz buraya nereden geliyoruz? Çekmeköy'den geliyoruz. Aşağı yukarı bir saat sürüyor burası Çekmeköy'den. Buraya Kuzey Marmara Otobanı'ndan da Anadolu Otoyolu'ndan da gelebiliyorsunuz ama Şile'den de buraya gelebilirsiniz. Şile buraya 25 kilometre. Ava da 25 kilometre. Burası tam ortada kalıyor. Şöyle çapraz gibi düşünün. Şile burada, Ava burada, biz buradayız. 25 kilometre böyle, 25 kilometre böyle. Yarım saat Şile, yarım saat Ava. Yani buraya niye anlatıyorum? Buraya geldik, elektriğimizi çektik, yapımızı koyduk. Bahçemiz de hazır. Ne yaptık? Ya hafta sonu canımız sıkıldı. Bir denize girelim dedik. Şile'ye, Ava'ya hangisini tercih ederseniz yarım saatte buradan oraya gidebiliyorsunuz. Ya da ben Şile'yi gezeyim, tarihi yerlerini göreyim, kaleyi gezeyim, bir balık yiyeyim vesaire, kahvaltı edeyim derseniz de buradan işte yarım saatte oraya ulaşabiliyorsunuz ki yarım saat biz İstanbullular için kısa bir mesafe, bir yerden bir yere ulaşmak için oldukça yakın. Bu köyde neyle uğraşıyor insan, ondan da bahsedeyim size. Burada hayvancılık yapılıyor, fındıkçılık yapılıyor. Burada Karadeniz iklimi hakim. Yağış var, su var. Oldukça bereketli topraklar burada. O yüzden de tarım hala burada devam etmekte. Köy nüfusu fena değil. Köyde aşağı yukarı 100'e yakın hane var. Yazları daha çok tabii oluyor. Niye anlattım bu da? Şimdi burası çok köyün dibinde ve içinde kalıyor. Bu tip noktalar çok daha güvenli ev yapmak için. Çünkü yakınlarınızda, komşularınız sizin evinize de sahip çıkıyorlar. Yani burada yakınlarda da böyle Değirmen Çayırı gibi hemen zaten karşıda görüyorum ben. Drone görüntülerinde belki görürsünüz, belki göremezsiniz ama tam karşı tepede. Burada hemen Yaka Köyü zaten dibimizde. Burası Ezilli. Hemen yanımızda evler var. Sonra bu Değirmen Çayırı'nda da market, benzin istasyonu, birçok ihtiyacınız ne varsa aslında bakarsanız hepsini burada bulabiliyorsunuz. Oldukça gelişmiş bir köy burası. Ulaşım için de kolay, güzel bir lokasyondayız. Yıl sonu yaklaştı. Şu anda Kasım ayındayız bu videoyu çekerken. Neden tarla alın diyoruz? Çünkü bu tarlaların fiyatları hiç yerinde durmuyor. Yani altınla, faizle vesaire ben şuradan para kazanıyorum derken bunların fiyatları çok daha fazla artıyor. Ki zaten birkaç sene önce alsaydınız neler neler kazanmıştınız kim bilir tarladan, arsanın. Hala fırsat kaçmış değil. Çünkü Türkiye'de tarla fiyatı, arsa fiyatı hiçbir zaman düşmüyor. Gayrimenkullerin fiyatları artmaya devam ediyor ve artacak. Çünkü maliyetleri çok yüksek. Toprak üretilmeyen bir şey. Zaten o yüzden fiyatını aslına bakarsanız piyasa belirliyor. Üretilemediği için de burası aynı toprak. 1000 yıl önce de aynı topraktı. Şimdi de aynı toprak. Hiç arttırma şansımız yok. Toprağı üretme şansımız olmadığı için. O yüzden değerleri artmaya devam ediyor. Ya diyelim ki paranız var. Evet, gayrimenkulünüz var. Sattınız, faize geçtiniz, altına geçtiniz, şunu yaptınız vesaire, şudur budur. Ama eninde sonunda bu gayrimenkulün fiyatı daha da değerli hale geliyor. Bu tecrübe edilmiş, hatta yüzyıllardır tecrübe edilmiş bir gerçek. Gayrimenkullerin fiyatları her zaman, özellikle toprak fiyatları hiçbir zaman düşmez. Her zaman artmaya devam eder. Çok doğru yatırımdır. Ya bu yer benim olsa ne yaparım? Dediğim gibi şuraya ben biraz da öyle tiny house vesaire öyle meraklıyım biraz o işlere. Hemen bir zemine bir şey yaparım ahşaptan. Üstüne bir tiny house koyar. 2+1 bir tane tiny house'um olur mutlaka. Hemen yanına bir çardak yaparım. Oraya bir ya da önüne bir veranda yaptırabilirim. Ya ben olsam onları yaparım. Hemen yan tarafına da bir tane şömine, mangal gibi bir şey. Çok seviyorum ben çünkü böyle mangal, ızgara. Bir de ailemle geçirdiğim vakti çok seviyorum. Hep birlikte futbol oynarız, voleybol oynarız vesaire böyle bir şeyler yaparız.
yaparız. Sosyal aktivite, spor olanakları var burada. Evet, şimdi toparlamak gerekirse 3200 metrekare tarlamız, %5 imarlı, elektrik direği zaten üstünde, hem karşımızdaki yolda var hem de tarlamızın hemen yanında var. Şurada göreceksiniz. Kolaylıkla elektriğini çekip kullanabiliyorsunuz. Suyunuz da kolay. Dediğim gibi burada bir kuyu vurabilirsiniz. Depoda isterseniz kullanabilirsiniz. Elektrik olduğu için. Ve kolayca hepsine ulaşabiliyorsunuz burada. Siz değerli alıcılarımızın tekliflerini bekliyoruz. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın. Teşekkür ederiz.